Las calles mojadas por esa densa lluvia. Lluvia que empapa mi ropa. Lluvia que refrescas todos mis sentimientos. Sentimientos mojados que se hacen ver en días como hoy. Qué mejor día para escribir. Qué mejor día para intentar plasmar todo eso que llevo dentro y busca salir de mi cuerpo de la forma que sea. Aquí sentado frente a un café, veo por la ventana de aquel bar cómo llueve. Veo las calles mojadas. Veo reír a las plantas y a los jardines de las zonas verdes. Veo cómo dan gracias a esa lluvia que tanto desean. Es un día lluvioso y a la vez triste, y eso se convierte en un sentimiento parecido al día. Es por eso que estoy un poco triste y pienso en la vida. Pienso en mi vida. Pienso en soluciones para la misma. Se me pasan cientos de ideas por la cabeza. Miro ese cielo lleno de nubes blancas y grises que parecen las puertas del cielo. Parece como si detrás de ellas ya no existiera nada más. Parece como si ya fueran el final de todo. Y veo esperanza, veo paz, veo sosiego. En definitiva, veo lo que quiero ver. Esperanza de que todo cambie. Esperanza de que todo sea más llevadero. Esperanza de que flota por el cielo cuando pienso en ti. Esperanza, nunca he dejado de creer en ti. Te respeto y te admiro. Pienso que estás viva y que me das esperanza para creer en ti. Ahora parece que ya no llueve, pero las calles permanecen llenas de agua. Y un viento frío y seco sopla con constancia, llevando esas hojas de los árboles hacia un destino que solo el azar sabe dónde irán. Esos sentimientos mojados buscan una manera de ser expresados. Buscan un sentido que encuentran al final de su camino. Buscan y quieren ser plasmados en un papel. Muero y resucito cada día. Lucho y lucho contra todo y contra todos. Me cabreo y continúo luchando. Nunca voy a dejar de hacerlo. Voy a seguir luchando hasta que mis cansadas manos y mi agotado corazón dejen de existir. Existir. Mientras yo exista, este va a ser mi destino. Destino injusto que juegas con mi alma y con mi vida. Vida que se cansa de luchar y luchar. Vida que se cansa de aguantar. Vida que se cansa de soportar. Pero lo único cierto en todo esto es que no voy a parar. Siempre. Y digo siempre. Voy a combatir contra lo que considero que no es justo. Esta es mi guerra interna, guerra contra la que me cuesta combatir, guerra contra la que me cuesta enfrentarme, pero lo hago, y lo hago a diario. Lucho contra ella sin mirar para atrás, me puteo y me enfado, me deprimo y me angustio, pero no dejo de luchar contra ella. Ella es mucho más poderosa que yo.
Pero yo no le tengo ningún miedo. Ella no me asusta. No le tengo ningún miedo. No la respeto. La escupo y la insulto. La desprecio y la maldigo. Maldita guerra interna que no me dejas descansar ni un solo día. He aprendido a odiarte. He aprendido a soportarte todo el día en mi cabeza. Tú tienes mi cabeza harta, cansada y agotada. Pero lo que sí que sé es que nunca, y digo nunca, voy a dejar de combatir contra ti. Eres ruin y miserable, y voy a poner todos mis medios para derrotarte y vivir feliz de una vez por todas. Quiero volar. Necesito volar, hacer todo lo que no he hecho. Vivir lo que no he vivido, sentirme libre y gritar libertad. Sé lo que siempre he deseado, por miedo a no haberlo intentado. Ser lo que siempre he querido, lo arrastro desde que he nacido. Dejar de lado todos estos prejuicios y ser lo que realmente quiero ser. Volar siempre hacia arriba, para no ir hacia la deriva. Poder construir mi felicidad y crear unos buenos cimientos. Cimientos duros y sólidos, que no los derriben los vientos. Dejar de soñar con la libertad y abrazarla con espiritualidad. Ser la persona que quiero ser, sin ningún miedo a perder. Esa fina y delicada capa que cubre nuestro cuerpo. Esa capa de piel que protege nuestras entrañas. Esa protección que tenemos frente a muchos agentes externos y dañinos para nuestro cuerpo. Me gustaría arrancártela a cachos y poder hacer las cuerdas de una guitarra con ella. Así, poder tocar una canción donde no se hable de sufrimientos, donde no se hable de penas, donde solo se hable de paz y de alegría. Me gustaría que esa canción la aprendieran los niños y la fueran cantando en voz alta por las calles. Me gustaría que la cantaran tan fuerte que todos los cristales del mundo temblaran. Me gustaría que con esa canción se acabaran ya las guerras. Esas guerras que no defienden a nadie, pero existen. Me gustaría que con esa canción el odio desapareciera y se convirtiera en paz y sosiego. Quiero esas cuerdas de esa guitarra transmitan todo eso que no me gusta y que en cada nota creada por esa guitarra se produjera un estallido de color y de paz que arrollara nuestros corazones con fuerza y con poder. Música. Música con los cachos de mi piel es lo que quiero hacer. Música que perdure hasta el final de los tiempos. Música que apague el caldero de Satán. Música que haga de la sociedad una sociedad pura y bondadosa. Sé que eso no es posible, pero mientras la música suene y mi corazón lata, lo continuaré imaginando y soñando.